Mas mirah sang luir sasih. Nyunar galang. Inggih. Uningayang titiang mungguing pangrungrungnyané dané Bagus Sucita ring Sang Dyah Ayu, Dyah Karuni kadi sapuniki. Duhadi, Dyah Karuni tonake buka déwa. Sakwaluya bulan to sané sida nadarin, nyunarin galang idep beliné buka jani adi. Adi. Kadi amerta. Sinar kagalangan tu déwané sida ngraris nayuhin idep beliné sakwinaluya beli tenenan kakritisin riantuk tirta sanjiwani adi. Pang lokatan taruna sedih. Ngetan maring ngraris sida mangruat. Taruna-tarunané, bajang-bajangé sané nandang tu kadukitan idep adi. Boya saking titiang nyumbung. Dikala beli nyatua buka kita, tumara kaping déwa nyatepung miber, aslem kuku kadi rasa beli sing ada tu lakar nyungjungang, apa buin ngajum-ngajum naké buka déwa. Banteme titiang mamanggih. Guna ning ngranayang beli bisa nyatua buka kita duning tumbén, tumbén pisan beli nepukin. Sakadi mirah. Diamunini to anaké buka beli, to malinder kangin kauh kaja keledoh. Bejani adi, dedik. Ija to adané to, I Déwa tenenan. I Déwa ada bedauh, to ada bedauh dini nyelah panaké, ha? Nyelah panaké jero sinta dong, jegég si pada-pada dini I Déwa di sang langit ati. Pantes dadi pasar caksu. Né yén namuni lantas kadi rasa kajegegané déwané adi, sandang. Sandang patut I Déwa dadi peken, peken cecingak muani-muanian idung belang. Jantos wénten kasangsayan manah titiang. Nah, kéwala mula suka nadian duh kita sing dadi pasahang to, adi raos nak odah-odahé, dikalaning beli matemu ajak I Déwa tenenan sing kodag delegan beli kéwala. Ada, ada ning ngwetuang rasa sangsaya, rasa jejeh idep beli niku kajali adi. Salang ring déwék mangipi. Ané ngranayang jejeh idep beli ni dikalaning beli matemu ajak I Déwa sing ké ngipi déwék beli ni tenenan. Yan bangun méh mirah icang. Ang miber satu di saja lantas beli mangipi. Dikalaning beli bangun méh-méhan. I Déwa sing ada di arep beli ni. Tuh, di ngranang jejeh idep beli ni kadi mangkin adi. Yan umpami yakti titiang mangipi. Méh mirah. Nah, kéwala kéné tuah di Diah Karoni Déwa. Yén saja té, yén jati-jati to anaké buka beli mangipi, méh-méhan to I Manik tenenan. Rabin Hyang Iswara. Yén amuné lantas kaayuan I Déwané jeg sing ngrentek-entek beli nyatoyang, oh. Ya pasti ké I Déwa Prameswaran Ida tabik pakulun, Batara Siwa I Déwa tenenan adi. Maraga Hyang Giri Putri. I Déwa maparagayan apsari to. Tabik pakulun, Ida Batari Uma Déwi, Déwa pastika sampun adi. Né nyandang sembah suhun. Dening I Déwa maparagayan apsari, sané sandang patut. Kasembah sunggi baktinin riantuk para janane i manusia sane wenten ring jagat pada. Iratu. Mula kapuji. Duaning ragane dewane mula pinaka jungjungan sane kajungjungang riantuk para manusane sane wenten ring jagat pada. Apan dewaning adewa. Men, cen to beli manyatua buka keto. Duaning nake buka dewa mula pinaka dewan para dewa ni jatinnyane. Maka minyaking Yen rerehang beli to ragane dewane ring sajeroning pituah yata pituture, I Dewa pinaka pelenggut, pelenggutnyane. Sarining yoga brata nggih dumadak. Mula Dewa ni pinaka mustikan-mustikan tatwa yoga bratane. Nggih, mugi dumadak wanti. Iratu ledang nambeni. Dumadak dumade ngraris arsa, ledang Dewa nampenin dewek beli tenenan adi. Manganggen sat sabda pada. Mangdane arsa ngraris I Dewa nganggen beli nadian ja juru sapsap di cokor-cokor. Misadia beli pacang ngiringang. Kadi sapunika mungguing atur Dane Bagus Sang Sujita ngremrem makadinya di Diah Karo. Om Santi, Santi, Santi.